Hello everyone! Panibagong araw, panibagong kwento ng ating buhay. So anyway, ini nga video is maiha na ini. Yana la ako makakapag-voice over kay every time talaga na adi ako ha balay is diri ako nakakapag-voice over kay maaringasa talaga it amon mga iburulang. Eme. Umuli ngayan kami hini nga time ngan syempre magsabay na la kami nga hi Vanessa kay usa man la it amon ginuulian. I mean, mag-usa man la kami ka barangay. Masakay na unta kami pa-downtown, pero hi Vanessa kay may papaliton pa na iya gamot. So, nag-decide kami nga humapit na la ha metro kay total, an amon boarding house is near man la ha metro. So, hito nga time is waray na ako upod kan Vanessa pagsakob ha metro kay damo an amon mga bitbit nga dara. So, nagyakan ako ha iya ngada nga ha food gallery la ak anay mahulat ha iya. Then, fast forward, pag-abot niya is diretso na kami nag-order hin food. Nag-order la kami ngada hin duha ka chicken ngan bam-i. So, diri kami unta adto magra-rice, pero mahirap talaga mag-diet, labi na kung patay gutom ka. Pero ha tinuod la, before talaga an akon kilo is 48, pero yana, umabot na hin 55. Oh my God, kay nagtimbang ak before ha nagpa-check up hi Vanessa. Share ko lang, charis. Balitaw, after that, nagdiretso na kami pagsakay ha downtown, then nag-decide ako nga hulaton utro hi Vanessa, so nag-standby la anay ako ha SM. Grabe, kay naghinulat talaga kan Vanessa ha gawas, nagpira talaga ako ka minuto. So, waray ko man kakaya, amo adton nga nag-standby ako ha SM, nga nagpalit la anay ako hin mango shake. Ngan, finally, is nakasakay na kami ngada ha van, ngan nag-take la ak ngada hin Bonamine, kay malain talaga it akon lawas every time nga nakakasakay ako hin van. Then, fast forward, nakaabot na kami ini ha Hinabangan. Then, makikita niyo, nagtitima na ngada an akon kuya ngan an akon umangkon han motor. So, dapat talaga is kan kuya ako masakay, pero waray ako karuyag. Kay usually talaga, it amon gingagamit nga motor an amon usa, an Rosie. Pero waray niya kadara, kay nayakan hiya, waray daw gagana. So, nag-decide na la ako nga didto na la ako sumakay han akon umangkon, total kay expert naman it hiya hit biro-biyahe. And then, nag-stop kami ngadi ha Barangay Dumaramo, kay may-ada nag-mine han kan Vanessa mga free love nga items. So, that's why nga nag-stop kami ngadi. Then, may-ada man ngada nagsusudoy nga ice cream. It akon baba talaga, diri mapakali bisan mapakain. Charis. Anyway, amo ini it agihan pakadto hit amon barangay. So, kun kay ano damo it mga truck, kay ongoing pa kasi it pag-inayad hit amon kalsada. Kaya naman, hanggang dito lang muna tayo. Amping always and have a good day.